iphepha 11 umbhedesho imini yecawa iphepha 11 okhohlakeleyo awuguquke ekhohlakaleni kwakho akwenzileyo lezokufanelekileyo nokulungileyo yena uyakulondoloza umphefumulo wakhe enkosini ukuba izichitho zam ndizazi isono sam sisebusweni bam futhi fihla ubuso bakho phezulweni zam ucime zonke iinkohlakalo zam amadini kaThixo angumoya ophukileyo intliziyo eyaphukileyo neqobukileyo akayikuyidela uThixo nirhazule intliziyo yenu kungabe zingubo zenu nikubukele kuYehova uThixo wenu ukuba elofefe lenceba eliqhuba kade elusizi kulo kuyo inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo nakuba sivukele ngakuye singaluphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu lohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo ungabe ngengqumbo yakho hlezi undenze into encinane rhamende kaThixo ubukani ukuba ubukumkani bamazulu sebukufuphi yakusuka ndiye kubawo ndithi kuye bawo ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho uze ungangeni ekugwebeni kwesicaka sakho ngoba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo ukanti ixesha kwethu sitsho ukuthi asinasono siyazikhohlisa ithi yona inyaniso ingabikho kuthi ixesha kwethu sivumayo izono zethu unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuba sixolele izono zethu asihlambulule kuko konke okungalungileyo bathandwa siyasiyala isibhalo esingcwele kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu noba ngesingananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke Baba wethu asezulwini koko sibe nako ukusixela ngenhliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo ukuze sizuze ukupholelwa kwazo ngabo ububele bakhe etafula lakhe lingenambaliso ngako oko ndiyanithandaza yaniyala nina nonke likhoyo apha mama nindiphelele ngenhliziyo engcwengileyo nelulamileyo sisiya sihlale nisofefela sezulwini nisithi emva kwakho